Halleluiah. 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 Tuni-in ah leitung khuahunte kitung lotin kiphei khinin siat cihtak siat lam manawh mah taleh, nang le kei Jesu Pasian hong itna in siat lam manawh lo in hoih lam manawh tawntung hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah mihing khat le khat kikalah ki-itnate, kithukhualnate kidang kidang thei a, zingtak khut tung lum leh bang kilamdang thei zel mah taleh, i Topa Pasian kiang pan itna i leh kilamdang loin khatvei hong itna pen kipaisuak ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengna tawh khatvei kituak Topa phatkhawm dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni-in ah nakpi tak ka lungdam hi. Kha thak in ah pulpit ka luah thei zel a, Topa zia hi ci-in ah nakpi tak ka lungsim ah kiphawksak ing. Le Lai Siangtho tuni tanglar mahmah i lum letlet khat hi-in ah kitanglot ngah mahmah khin dingin um ing. Ahi zongin ah tu laitak, tu hun a dingin ah hih kammal pen a thak in ah ka lungsim tawngah hong kilo mahmah ahih manin ah hih Lai Siangtho sim in ah thulu tangtelna zong a nei i hi hi. Isaiah a lian 54 a neu 2. Isaiah Lai Siangtho a lian 54 a neu 2. Na bukmun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in. Cilbawl kei in, na khaute sausak inla, na khetphimte khenkip in. I thulu dingin ah na khetphimte khenkip in. Topa mai-ah ki-apna le thungetna ang nei ning. Ka Pasian, halleluiah, na nasempa hih lai munah, oh, nangma min tawh Topa pulpit ka luah ta hi. Ka Pasian, tuni-in ah Lai Siangtho kammalte zakzaksa ahih hangin Topa a thakin sathau hong nilhsak inla, a kigengensa ahih hangin Topa zak ngei lo zah dongin Topa a limtui lim banga Topa limsakna na mi siangthote tung tungsak ta in. Na nasempa khut le khe Topa dangtawngte lok inla, leite lok inla, ka gen ding thu khempeuh Topa nangman tatthiam a sathau nong nilh ngiat ding lungkulh in, a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah tampi takin ah hong kilo hi. Na khetphimte khenkip in i cih ciangin ah a bangteng hiam cih ngaihsun pak leng, a bangteng tawh gen ding, a bangteng tawh pehlawh a zom ding cih zong a om mel lo ahi ve. Ahi hangin ah tu laitak ka lungsim bangzah tang kilo hiam cih leh, Pasian khat i san geugeuna thute tawh hangsan takin ah khetphimte khenkip thak dingin ah Topan a thakin ah ka lungsim tawngah hopih mawk ahi ve. Nungin ah nakpi tak thu ngenin ah ka ki-ap leh, aw khatin hopih in ah, deihtaka thu ngen ah kei ki-ap pen tua aw khatin bang gen hiam cih leh, ka ta aw, hat na kisak mahmah hang thahatna themcik bek na nei hi ci mawk ahi ve. Hat na kisak mahmah hang na hatna themcik bek na nei hi ci. Ka lungsim ah tampi tak hong kilo ahi ve. Sem mahmah i kisa hangin a sem zo hi peuhmah lo in ah sepzawhna themcik bek a nei i hi. Piakhia mahmah i kisak hangin tampi tak a piakhia bangin ah i ngaihsut hangin themcik bek a piakhia kihi mawk hi. Cidam mahmah i kisak hangin cidamna themcik bek a nei kihi mawk hi. Tuni-in ah ka ta aw, themcik bek hatna a nei na hi hi hong ci mawk ahi ve. Tua hi ciangin a kisak theihna ding khat zong om loin hatna themcik nengcik khat a nei nang le kei Topa adingin kiphal takin, sihnip takin, i aw in ah Topa min a phat theih lai-in, i khutte in Topa biakpiakna pian khutte a bet theih lai-in, i khete Topa phat nadingin diangin a tawn theih lai-in, tuni-in kiphasak het loin kiphal mahmah ni cih Jesu min tawh a kitangko hi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni i limlam tual dan pen bang hong kimusak hiam cih leh, Mizo gama upna i kibatpihte i nuam taka lam uh inah kuamah kinawk kha vet loin Topan a piak talent tek tawh lam sitset a om pen tuni Topan hong sinsak mawk ahi ve. Halleluiah. Muantuang pan hong buai vet lo hi zan ahi ve. Thupi sa peuhmah ahi ve. Topan hong piak ahi ei kuat tek tawh mate. Topan hong piak ahi i talent tek tawh kuamah kisukha vet lo, kuamah kinawngkaisak vet lo a lam sitset mawk ahi ve. Tua pen a kilang lo vanginn sungah Topa ompihna i ngah hi ngah hinah nakpi takinah angtanhuai ka sa hi. Halleluiah. Kuamah nawngkai vet lo hi tuni. A lam het loten zong i tawp dong mah ding cintina ngen mawk hi ei. Tuate bek kei bek khauh a sa kai ve. Ka khe kham ci vet lo ve. Halleluiah. Tha ngah lua kai ve. I talent tek tawh i tak lam. Kei bang zong tuni man khawng kizaih leh ka lam dan sitai deuh in um veng aw. Hoih mahmah um kai ve. Kuamah kisubuai lo. Ya. Hong nawk kha ding va om cianga a kuat khat tawh kei kihem leklek se. Nuam leklek mahmah hi ve. Kiphuai ngawpte om vet lo ve tuni maw. Lamdang mahmah mawk ahi ve. Hi takah a ungbawng vahsa a khana a semte zong kuamah buaisak vet lo hi ei. Halleluiah. Diakinah a nusiam boih bang khauh mahmah hi tuni. Amen. Topa kisap bangin semsak in ang kuamah nawk kha vet lo, kuamah buaisak vet lo vaw. Tuni pen sensang mahmah khat in Topa in tonpih. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuninah i hihna i bawlnate Topa sungah kiliah loinah nakpi takinah kilang takinah Topa in hong ciaptehsak ahi. Hih i thulu inah na khetphimte khenkip in cih thulu in la a, Isaiah 40, 29 i sim ciangin, amah in a gim mi tungah vangliatna pia a, thahatna nei lo thahatna a khangsak hi ci. Thahatna a nei lo thahatna khangsak, a gim mi tungah vangliatna pia ci. 31 a simsuak leng, ahi hangin Topa a muang mite a tha uh dim kik ding a, dim kik ding a ci hi ka thangah maw. Natna in hong nawk lo hi lo, hong nawk mah e. Lauhthawnna in hong nawk lo hi lo, hong nawk mah e. Tuipi khangin hong nawk e, tuitak khangin hong nawk e. Khat veivei i cianmai hi zong hong nawk ahih manin i cianmai i cidamna zong kiam mah e. Khat veivei kha lamah zong i lawpna hong nawk kha veve ahih manin kha lam i lawpna zong themcik bang paikhia inah kiam mah e. Ahi hangin ah hih takah bang ci, Topa a muang mite a tha uh dim kik ding a, dim kik ding ci vaw. Muvanlai bangin kha tawh vansang dawnah leng ding hi ci. Amaute pai napi in tawl lo ding uh hi ci. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in a u le nau sanggam i gen nop takin bang hiam? Mi siangthote cina thei lo ding maw? Kicina luat mahmah a zen bek tham lo, mi siangthote mah zong kisi veve ding. Zong kisi takpi. Ahi hangin ah hih takah bang ci, Topa a muang mite a tha uh dim kik ding ci hi vaw. I cina mah ding hi, ahi hang Topa damna hong pia kik ding hi. Halleluiah! I thanem mah ding, ahi hang Topa thahatna tawh hong dim kik hi. Khutbetna tawh Topa phat khawm dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah mi khempeuh in nunga sani antan thunget ah Topa Lai Siangtho khat hong piak pen Jeremiah sungah hong pia hi ve. Jeremiah aw, bang na mu hiam? Ngak a kici almond singhiang khat ka mu hi. Na man mahmah hi, ken zong ka thugente a tangtun nading ka ngak hi ci ve Topan. Tuni-in ah ka lungsim bangzah tak hang kilo hiam cih leh, mo hoih i ngak a, mak hoih i ngak a, i taten pilna lukhu gualzawhna lukhu nelkai hong khuk ding i ngak a, tua khut liang leta i paipih belbelte ni khat ni ciangin milian ulian hong suak ding a, kumpi sungah, government sungah kumpi guahlum ding pen lungduai takah a ngakte hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin a ngakna sungah na khempeuh kiningcing tak om hi. Ngakna sungah gualzawhna thusim kicing takin om hi. Halleluiah. Muh khat na nei hi, Jeremiah aw, bang na mu hiam? Topa aw, ngak a kici almond sing hiang khat mu mah ing ei. Tua ka mu hi ci mawk ahi ve. Na man mahmah hi, ken zong ka thugente a tangtun nading ka ngak hi. Tuni-in ah sandah saw peuhmah lo damtak pai ding hi hang. Upa Sum Mang in a gen theih zel phawkphawk ka hi ve. Pawlpi cih pen ci, bang tawh man gente hiam cih leh, pawlpi cih pen saipi lam pai tawh kibang hi ci. Kip taka, hekhuai taka paipai ding, khawl vet lo ding ci. I kimah lahoten hong bi ding, lingten zong hong bi ding, a tuamtuam bi ding, a saipi lam pai a pawlpi pen pai ding hi ci. Halleluiah. Tua pen tha ngah mahmah ka hi ve. Theih cianga lawp tengtung, so tengtung in a zing cianga biakinn khawng ut nawn lo cei zong a tuamtuam khawng hi lo. Khristian nuntakna, tapidaw nuntakna i cih pen saipi lam pai dana kip taka pai ngeungeu ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen ka lungsim ah hong kithak lawh mahmah lai zang ahi ve. Tua ahih cianga tuni-in ah tha dim kik ding. I cina Topan hong damsak kik. I thanem Topan thakhauhna hong pia kik. I dangtak Topan tui hong pia, tui hong dusak, tui hong dawnsak. Kha lamah i gitgel kha an hong nesak. Kha lamah hong bualsak. Zion limlam tualah tuni-in ah hawmthaw om vet lo-in ah a lilai hong bualsak in kiningcing takin ah ama hoihna hong dawnsak ngelhngelh vanglian Topa minthang ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Khut beng na Topa khat vei phat khawm kik dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Tua leh hih mai-ah bang ci? Amaute a tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un gim lo ding uh hi ci. Ute naute, gim bel gim veve hang e. Lam pai leng zong tawl veve hang e. Ahi hang a tungah a gen a tha uh dim kik ding. Muvanlai thahatna pia ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah Khristiante, tapidawte, tuni-in ah thu ngenngen ding i cih hang kitawl thei veve. Tukal bang kha thak ni thum kingenin sani antan thunget tawh kizom ni li kingen ahi ve. Siapipate bang ni nih pai lai ciah amau ni nga ngen ahi ve. Kipai, thu ngenngen ding i cih hang kitawl veve. Ciangkhiah khat kinei, khawl hun kinei hi. Tuni bangbang ahi zongin leidan in ah a mit a nai tawh a setkan tawh vai kihawm to zel a, ahi hangin tuni-in ni tla ngai lo van Jerusalem khuapui ah chuan, halleluiah, ni tum ngei nawn lo van Jerusalem ah nang le kei tual lai leng ding cih pen i mitkha a omte ahi ve. Halleluiah. Hih lai bel kikhawm, i kikhop hun hong bai ciah vaikuan kul, inn sing lo sing, inn ma lo ma, mazap kul ta. Eimau i masuan tekah, i maban tekah manawta kalsuan. Ahi hang kham khuapi ahih leh tuni-in ah, halleluiah, vanlapite tawh phatna bekbek nisima sak den ding, tua lawp mahmahna tawh a mitsuante ahi ve. Halleluiah. Tua ahi ve. Ka midikin upna tawh nungta ding a ci. Tua mah tuni-in upna tawh nungta, upna tawh gamla, upna tawh kalsuan. Hong tung nai lo hong tung ding hi. Hebru sungah upna i cih pen hong tung nai lo mun pan hong tung ding cih lametna le upna ahi hi ci. Hong tung pah nai lo ahi ve. A hang tu damdamin hong tung ta. Pasian thupha tawh tun a puaimen vai zong siate buaipih luat ding om lo nawn lo. I tate amau le amau kisinsak gawp ta. Zumfong khawng setsak mang. I tate amau le amau a kisinsak, innkuan khat ciah kiding thei ta. Tua ciah i kitangsap pen Topan thu le la hong sik khin hi. Hong sik toto lai ding hi. Halleluiah. Tua manin ah a madawk om ding a, a nungthuap om ding a, khangdawng khangtuai lai, gual khat, gual nih, gual thum tun i khangnote om diudeu ahi ve. Nautuangte pawl kipawlna bang ei ta. Amau pawl bel a masa lam maw, a kong hong hi na. Tun amau nuai-a pawl hong kipawl leuleu in, tun hong kipawl leuleu um e. Piangtawngte pawl, oneness group khong ci gawp ahi a. Sutno min pen lak mahmah bo. Tua hi ciangah i naupangte, i nungak tangvalte, gual khat, gual nih, gual thum ah om dimdem ta ai ve. Tua hi ciang tunin ei a dingin bang ahi a, ngaklah se lo ding, lungdam koko ding, thu ngen ngen ding. Biakinn zot hunah zuan ding, thunget hunah thu ngen ding, phatna hunah phatna pia ding, biakna pia ding, tua hi lel vaw. Halleluiah. Khazia pen bel lungkim mahmah lel ding. Lam hong kiat ni lungkim ding, hong kiat lo ni lungkim ding. An lim tui lim na nek zawh ni, na nek zawh lo ni lungdam ko lel ding. Halleluiah. Tua pen pawlpi nuntak zia saipi lam pai ai ve. Tua hi ciangah tua dana i kalsuanna le i khetphimte kikhen kipkip ai ve. Nisima zailawng la sa ding la awi den ding, tong den ding, hi den ding cih a om hi tuan lo. Tua denden zong baih tuan lo. Leitung, leitung ahih manin. Ei hang tuninah hih bang danah ka lungsimah bangtakin ang kilo hiam cih leh, Isaiah 66 tang 2 sim ciangin, ahi hangin kiniamkhiatin lungsim a tamzan mipa, keima thu a lau-in a ling kelkelpa, keima deih mipa ahi hi. Lungsim kitamkham a kitamzan a kiniamkhiatna pen sang penpen in Topan ciamteh mawk hi. Amen. Amen. Tuni Sani ni sutno in hong lap lian inah, ang amah hong hi phengphang in, hong khu phengphang in, kei zong zei mi ka cia, sutno nang kiak met maw ka ci leh, kiak met ing ci. Pasian nasem, a lian pen, sang pen Pasian na a sem na hi. I thaman kikim ding hi ci kai ve. Halleluiah. Theih lo kala kuama sawl kul lo va kiak mette khawng. Maw, khutsiam tawh i setsia hong puahsakte khawng Pasian nasepna mah i pah zel hi. Halleluiah. Tua i ca semkhawm, biakhawm, piakhawm i cih pen tua hi ngiat ahi ve. Praise the Lord. Tua i mah tuni in i siamna bangbang gawmkhawm ding. Lungsimte sihnip takinah, niamkhiat takinah Topa mai i zon cimtak kei ni cih Jesu min tawh kipawlak hi. Topa mintha thupina tang ta hen. Halleluiah. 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 Dena ka gen ka ta aw, hatna themcik bek na nei hi. Cih aw tawh hong kihopih pen ka lungsim hong zo mahmah maw kai ve. Aw, hat ka kisak laitak hatna themcik bek a nei. Cidam mahmah ka kisak laitak cidamna themcik bek ka pumpi a belh hi ve e ci kai ve. Siam mahmah ka kisak laitakin siamna themcik bek ka pumpi tungah a belh hi tan zen ve e. Cih pen ka lungsim a kinak lawh mahmah hi. Ute naute, themcik bek hatna a neite hi hang. Themcik bek siamna a neite hi hang. Ahi hang Topan ama min tawh i tuh khaici tang khat pen a letzan Topan pungsak ding hi. Halleluiah! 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 Khut beng khawm dih nen, praise the Lord. Halleluiah! Halleluiah! Joel a lian 2 a neu 25 i sim ciangin, note a hong sim dingin ka hong sawl kauphe honpi ci. Tu laitakinah hih kauphe i pen bang hiam cihleh khatna a tuan kauphe, a pettan kauphe ci. A tuan kauphe, a pettan kauphe. Tua kauphe pen bang a tuan kauphe cihna kigelh hiam cihleh i natna kilawh theih khawng hi pah dei ve. A khiatna haksa vet lo. Tu laitak kiku thei, natna kilawh thei cih a naklan mahmah hi ve. A pettan kauphe. I maban khempeuh hong subing a, hong cimawhsak a, i sisiat gelna khempeuh a khawnkhong a mawkna hong suaksak den a pettan khanin a om gige hi mawk ahi ve. Ahi hangin ah hih takah bangci bangin a gen hiam cihleh ka thangah mahmah pen hih galkap honte in a hong neksak kum sungin a piang ding tengtang kong piak thuah ding hi ci. Amen. Halleluiah. Hoihtak na ngai un. Tu laitak natna kauphe langin ah natna kauphe in ah hong petin dammawhna zawnkhal hong tun ngelhngelh a, ahi hangin ah hih kauphe galkap honmang mite in hong neksak a beizah kum sung khempeuh kong loh kik ding hi ci Topan. Praise the Lord. Damna i khahsuahte, lungnopna i khahsuahte, Pasian hong piak talent i khahsuah khempeuh Topan a thakin kong dim kik ding hi ci. A thakin kong pia kik ding hi ci. Lungdamna na kipsak dih dih. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Hih galkap honpite in a hong neksak kum sungin a piang ding tengtang kong piak beh ding hi. Tha ngah mahmah khai ve. Tu sung teng online cialpi a kikhopnate, ahih kei leh thu tuamtuam hanga biakinn kongmual a suak zo nai lote, kha lamah supna tampi tak kingah a, ahi hangin tua i supna pen Topa in hong ciaptehsak in ah kong piak beh ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. A hangsan le a hat pen a kikhawm hi tuan kei. Inn ngakte zong a meidawi pen le a lau pen a inn ngak ahi tuan kei. Pasian in a anglumah hong lak toh ma-in bangzah Pasian na ka sem man hiam ci-a amtaka biakpiakna a pia hi zaw hang. Halleluiah. I sep theih omsun pen Topan ka nuntakna hong lak ma-in, huptohna laktohna hong tun ma-in Topa ding bangzah ka sem man hiam cih tawh khentata biakpiakna a pia hi ve. Amen. Mi khat demnopna tawh pia hi lo. Mi khat demnopna tawh biakpiakna biakbuk a zuan hi lo. Pasian in ka nuntakna kei mahmah hong bawlpa in ni khat ni ciangin a anglumah kei hong la dinga, tua ma teitei in bangtan bangzah Pasian adin ka semkhia man hiam cih thukhualna tawh biakpiakna a pia Zion tate Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah ka lungsimah hihte nakpi tak hong kilo mahmah hi. Hih lai-ah Joel a lian 2, 23 ciangin ka thangah mahmah kammal hi-in ah, Zion mite aw, kipak unla, Topa na Pasian uh tungah lungdam ta un. Note in an na hauh theihna dingun, khatna, nidanga bangin khuapi guah le nihna, tuk guah, phalbi guah a hoih bek zah ka hong zusak hi ci. Ka lungsimah bangci bang kilo hiam cihleh, cidamna ahi zongin, mazanna ahi zongin, neihne lam behlap zawhna thu ahi zongin, pilna sinnate ahi zongin, tuni a val hi lo, kei a dingin, ka innkuan a dingin, ka pawlpi a dingin a kisam zah Topan hong pia hi cih pen ka lungsimah kei bang a khansa kai ve. Amen. Halleluiah. Hih lai-ah gen hi ven. Nidanga bangin khuapi guah le tuk guah, phalbi guah a hoih bek zah note a ding ka hong zusak hi ci. Halleluiah. Khut i beng khawm zo dia, beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah. A hoih bek zah. Ai ve. A hoih bek zah. Ka neu lai unah ka khuapihte pitual cing a cihte ka pan khatvei vaimim simsak e. Vaimim simsak inah, amah vaimim sim cianga sunthapai an hong lakpi inah nitakteh a puak zawhzah a ciahpih ai ve. A puak zawhzah a ciahpih a inn uh a tun, a puak zawh zahzah ama ai ve. A hiang sunthapai la la inah huai tua nu hat peuhmah ai ve. Bawmpi 10 a man pua zo ve. Nitak a ciah cianga bawmpi 10 pua zo inah sunthapai a an lak a lang bei. Khauh mahmah. Ka pa na dam lai gen thei zel e. Khauh cihtak. Numei hi napi in khauh cihtak khauh. Pitual cing cinah bawmpi 10, sem bawnglangpi 10 pen bel a lu ah ta ngansuana ciangto in hen inah pua zo giap ci buak ai. Ka pan bel simsak tak peuh mai ci e maw. Tuninah bang bai zonginah a hoih bek zah. Ei a dia i kisap zah a hoih bek zah hi vaw. Tu laitak na lungsim na khuisa inla na ngaihsut o. A hoih bek zah ahi ve thupi maw. Tua hi kei leh val lel dingin, muktukpih dingin, genten tu laitak letsong kipia dingin, antang ip nga ip guk na puak zawh leh na nga ding ci mawk leh, tua teng kei bang kisuan leng zo lo ding kaih cianga, ka khe khat khuai leng met lo zaw, ka khut khat khuai leng met lo zaw. Tua hi cianga i kisap zah bek, i puak zawh zah bek letsong pen sang siam dingin a thakin Topa na hopih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Huai bel huai ham mahmah ni. zong a mahmah ding, himah le ei kisap zah ahi ve a thupi. I gilkial mahmah inah an ne inah, a hiang a val i nek luat leh hong lem lo zel, over zel. A vang khempeuh a phulet tai khe mang e. Baih lo maw? Tua ciang an nek tui dawn zong a hoih bek zah i nek theih ding kisam. Kei bang pen titsa phoh kha zel inah, nga thukte duh lua, a hiang ka taksan deih lo. Nga hante, nga thute duh lua, ka taksan deih lo. Zawngtahte, bikte duh lua, a ka taksan deih lo. Tuninah u le nau i phawk dingin, na pumpi cidam nadingin nek le dawn pen na tensiam kul hi. Tua ahih manin kha lamah cina ing cih na kiten leh kha mite tawh na kikholh kul a, kha mite tawh limlam tualah na bualkhop a kul ahi ve. Na innsung tawngah kha nasem kuamah hong pai vangvang nawn lo ding tu lamlamah. Tua ahih manin kha lam cina na kisak leh kha lamah kiphong lo dinginah kei pen hun mahmah ta ing a cih na kiten leh biakbuk, temple a ngatinah lawptakin tua zangan pai dinginah Jesu min tawh a kihanthawn hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuninah ka lungsimah hih thu teng lian mahmah hi. Thuhilhkikna 28:24 i sim ciangin, Topa in a makai in note hong bawl ding a, minung zui in hong bawl lo ding hi. Tunglam bekah na kahto ding uh a, na nuaikiat ngei kei ding uh hi, ci. Tuninah upna thu-ah kipinah i khetphimte ngattakin i khetkip nak leh tunglamah kahto inah minung zui in hong bawl lo inah mi makai in kong bawl ding a ci-a hong kamciam pen i biak Jesu Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuninah damdam inah Topa zia in hong makaih ahi. Lawp vatvat ahi pah tuan kei. Thanem mahmah zong ahi pah tuan kei. Damtaka biakna piakna, tonsiamna, paikhop siamna pen tapidaw nuntakna a gil mahmah hi cih i gen nuam. Sawltak 17:11 i sim ciangin, Thessalonika mi khua mite sangin Berea khua mite in mipi lungsim nei ze uh a, ci. Thessalonika khua mite sangin Berea khua mite in mipi lungsim nei zaw uh a, ci. Tua lai-ah ka lungsim bang kilo hiam cih leh mipi lungsim, picing lungsim nei zaw a cihna hi ve. Amaute in ah hih lai-ah bang gen hiam cih leh Paul thugente khatna lawp mahmahna tawh Paul thugente a ngai uh hi, ci. Lawp mahmahna tawh thungaihna pen revival khat hi e. Halleluiah. Dena chairman pa upa gen i gen mansa mahmah kei ve. I biakpiakna revival tawh tonkhawm ahih man tua pen hing mahmah, nungta mahmah hi, ci. Tua hi ciang biakna i piak ciang, thu i gen ciang, thu i ngaih ciang lawp mahmahna tawh thungaih zawh pen revival khanlawhna tawh a ton ahi ve. Amen. Lawp mahmahna tawh Paul thugente a ngai uh hi. Nihna, man taktak hiam ci-in a theih nadingun nisimin Lai Siangtho a sim uh hi, ci. Halleluiah. Nisimin Lai Siangtho sim. Tulaitak bel ei i amtam inah sun no in vangam ah pen puzu kholh khawng, tukzu khek khawng om nawn lo dei cia leitawh peh a ki-am mahmah hi ci e. Zong lai bilbel lu yu mi pat uan cianah u le nau, sung le pu, mak, tu le ta i kikhualna hi inah tuate pen leidan ahi cia leidan mah a kizang ahi ve. Kei bang kuamah mawhsak vet lo. Leidan ahi ve. Tua leidan khempeuh pen i nutsiat hun hong tung dingin vangamah paunam khat bek zangta ding. Kamtuam, siadam a hoih kei deuh. Gentehna tuni siadam lam pha kei cih om nawn lo ding. Halleluiah. Vangamah pen nakpi takah i awsuah kibangta ding. I lawpdan zong kikimta ding. A yang lei pan, lei a tangah kan tuhrah zelin lawmman kan dong dawn si a. Lei pan i sep, i sep i tuh khaici tawh kituakin van pan bel thaman ngom dingin tua bel kikim het lo dei ve. Kikim peuhmah lo ding. Tua bel theihsa. Ahi hanginah a bangkimah tuninah tua mun pen lunggulh a upna tawh tai kidem in ah a kalsuante hi ci-in ah i gen nuam phapha hi. Lawp mahmahna tawh Paul thugente ngai in ah, man maw man lo cih pen Lai Siangtho sim in ah tua tawh pen na taih den uh hi ci. Tua mah tuni-in Lai Siangtho kammal pen thupi mahmah hi. Jeremiah 12 tang 5. Topa in Jeremiah aw, mite tawh tai kidemin nangmah hong gimsak zo ahih leh sakol bangci dem zawh ding na hi hiam? A nopna munah tuk lailai na hih leh Jordan singkawm lakah bangcih ding na hi hiam? Pasian thupha tawh hun sia i ciang a nuam mahmah hi ve. I thungetna Topa in hong dawng in. Siatna khawng a om mah e, a hiang lungtai takin ah zai awi in ah biakna pia in ah biakpiakna lui thei cih pen na hamphat mahmah hi hang. Hih pen a nopna mun hi pah mawk hi. Tua mah tuni-in ah mite tawh tai kidemin nangmah hong gimsak zo ahih leh sakol bangci dem zawh ding na hiam? A nopna munah tuk lailai na hih leh Jordan singkawm lakah bangcih ding na hi hiam? Jordan gun gei singkawm lakah. Jordan gun gei singkawm lak tam mah sia, ute naute. Kha lamah hong bahsak thei ding thu le la, thu ningnawng tam mah sia leitung. Ahi hangin i taksan zo lo a, tua pen Topa nang bekin nong zawhpih thei hi. Kei ka hih leh hatna themcik bek a nei ka hi ci-in ah kisurrender in ah letmiau in ah nakpi tak Topa i hopih den kisam hi. Praise the Lord. Hatna themcik bek a nei na tapa ka hi. Hatna themcik bek a nei na tanu ka hi. Topa hong huh in, nong huh loin ka zo kei ding hi ci-in ah nakpi tak thu ngen in Topa hopih ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih kei leh i khetphimte kikhen kip lo in ah lingling in ah i buk munte kikhan zo lo ding. Hih lai-ah bang ci, na buk mun khan inla na tenna puanbuk kizalsak in, cilbawl kei in ci lai hi ven. Tua tenna puanbukte cilbawl lo a, i khaute a sau a kai a, nakpi taka kisuang, nakpi taka a kip theih nadingin khetphim. Jesu Pasian khat upna khetphim. Jesu min a tuiphumna upna khetphim. Kha Siangtho tawh kamtuam pauna khetphim. Situi kha teci pang thum tawh i upna thukhun khenkip dingin Zion tate Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah nakpi takin tha ngah mahmah ing. A nunung lamah pai ni-in ah Paunak kammal hoih pawlkhat hong sim ning in, i hun nunung lam dingin. Khatna ah hih Paunak pen 7 pha in ah hoih ka sa mahmah hi. Mimal le kua kong kawkna hi lo, ka lungsim ah hong om peuhmah ahih ciangin hih hong simkhia ding hi. Khatna, na kum hong tam tem, na kum hong tam semsem ta, na gitlohna a lian lai maw? Nihna, na samte hong kang kei ta a, na lungsim a nin lai maw? Thumna, na ci na sate hong guai semsem ta a, na lungsim siatna tawh a kidim lai maw? Lina, na ha kitanin tok kei ta a, na kiphatsakna e bei nai lo maw? Na kiphatsakna e bei nai lo maw? Bei nai lo hiam? Ngana, na thahatnate hong kiam semsem ta a, thusia lasiate pelh sawm ta in. Gukna, na mit mangin khuamuh haksa na sa a, na khantawn nuntakna na mu nai hiam? Sagihna, na neksa bei-in supna piang lo zaw a, na khelhna hangin na khempeuh kisum thei zaw hi. Tua ahih teh khelhna a tawm theithei pen a nuntak siam ding hanciam in. Khelhna a tawm thei penpen nuntak ding hanciam in. I gamtat a kikhial in, i kampau a kikhial in ah, i nek i dawn a kikhial hi. A taktakin Paunak in bang gen hiam cih leh, nang sang u zaw tawh na kithuah ciangin nekna dawnna zong na u zawte sawk man sawk kei in ci ve. Tutna zong li le nga om ding, na u zawte tut man tu kei in ci. Ahi hangin paunak pen paunak hi. Ahi hang paunak kammal hoih mahmah, hoih mahmah, hoih, a hoih lo hi lo, hoih mahmah hi. Ahi hang tua khempeuh maw, Lai Siangtho sim leng kicing khin hi ei. Paunak sung khawngah na kicing sitset hi. Hih leitung paunak a tenkhiatte uh Lai Siangtho a vekah na kicing khin hi. Tua ahih manin tuni-in ah u zawte u zaw bangah hopih a, pi zawte pi gualte, pu gualte pu bangah hopih siam a, gualte i gual bangah hopih siam a nuntakna pen leitung paidan ahi. Tuni-in ah i biakpiakna Khristian nuntakna a taktakin ah hong ki-en guk, hong kiciamteh, mat a sima hong kila mahmah hi ve. Kei bang zong nong gen lo, a sima mat hong la mahmah ding nei ve aw. Ka hawhna ka ciahna ah a sima mat hong kila mahmah hi. Tua ahih ciangin Khristian nuntakna i cih pen hih a sung pan a pualam i paikhiat khit teh a manpha zat mahmah, nuntak limtaka tua munah i zatkhiat theih ding pen thupi zaw kan lai hi mawk hi. Biakinn sungah kuaman nong na dinteh lo-in ah, nong na kapteh khol lo-in ah, a pualam nuntakna nong kikapteh zaw hi. Tua ahih manin tuni-in ah upna thukhungte ah kiptakin ah i khetphimte khen kip in. Tonkhop siamnate ah, kipanpih siamnate ah, a thanem zaw a domsang siam, thahatsak a, tuni-in ah a pau thei lo ta pausak a, thu a gen thei lo ta gensak a, na kipiakna pen Pasian nasepna a lian penpen ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in mukgah, khangnoten tukum pen a thulu mukgah hi ve. Mukgah. Tua pen mukgah nuntakna. Mukgah tawh kisai-in ah, khatna na muk ah thumaanna, nihna na aw ah thungetna, thumna na mit ah hehpihna, lina na khut ah piakkhiatna, ngana na lungtang ah itna, gukna na mai ah nuihna, maitaina om den ding ci. Praise the Lord. Tukum khangnote thulu mukgah hi. Hih mukgah tawh kisai-in ah hih teng ka lungsim ah hong lian mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in ah deihtaka tun thu genin a taktakin ah Topan mi lungsim deihtaka kalkham ahih kei leh a maimai in ah mi kikhel nawn lo hi ei. Haksa mahmah ta. Pu Paul a dam lai-a ngate pil lo ta cihcih. Ngate pil takpi e. Tua hi ciah Pasian ngiatin na hong sep kei leh a baih hi nawn lo. Mite kikhel nading, paulap ding tam lua. Pilna kisinsin in ah Pasian thu a dep theithei ding, thuman thutak a kidep theithei ding kisin beh zaw lai hi. Tua ahih manin ah lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho thuman ah ciah ding a, tuni-in ah limlam tual ah khuang i tumnate, tuni-in lai a saknate cimtak loin biakna pia in thukhung upnate khenkip dingin Zion tate Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah! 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 Hai le, kei hun a mansak hi ni, i vekpi in ding to ni. Ken lungdam kohna khat nei ni, tua Siapi pan hun khempeuh a tawp dongin ah hong la ding hi. Halleluiah, Topa ka lungdam hi. Na nasempa cingtak lo, aw le lei Topa nong lok a, ka Pasian siam het lo, aw cing het lo na tapa, cinna them zong nei lo Topa na pulpit nong luahsak hi. Topa tuni kideihsak luat man hang Topa na thute kigen a, aw a kilawm lo kammal gen kha pulak khelte Topa hong maisak ngiat inla, na mi siangthote Topa nuntak nading a a kisam Topa genkhak a om sunsunte thupha hong piaksak inla, satha hong nilhsak ta in. Nangma ziaba Topa nong tonpihnate cimtak loin Topa na thu sungah Topa sihniptaka kinem zo le lungkim zo ding thupha hong pia ta in. Ka biakpiakna Topa tu ciang nong tonpih nong gualzawhpihna hang ka lung uh a dam ngiat hi. Tu-in Topa nangma min tawh na satanga ka nek ding khomunte uh ahi zongin, aw na sitanga ka dawn ding uh lenggah tuite, siapipa khut tungah Topa tuni-in ah ngah kik ding ka hih manin ah ka angtang ngiat uh hi. Tua ka ciangciangah ka maban ciangciang vuah zawhna nong piakna thu ah lungdam ko leh, tua ka neih lai vuah mabanah hoihtaka Topa picingtaka nong tonpih nong gualzawhpih lai ding lunggulhin a nungta min manpha bel na Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Khut beng khawm mipite tu kik ni, lungdam ei le. Siapipa'n hun a tawp dong la suak ding hi.